dibelikin sepeda baru. Ayo papale papale papale. Coba naik sepedanya, pelan-pelan. Wow, mantap sekali everybody. Wow. Hebat sekali. Aku mau pergi bilang ke Yuta. Aku lewat sana aja lah. Cepet. Biar jalan-jalan sama sepedanya. Pale punya sepeda baru. Habis dibeliin. Ada motor gak? Nggak ada lah, masa ada. Wow. Yuta, sini Yuta. Iya, ada apa? Aku punya sepeda baru. Wow, hebat ya kamu udah punya sepeda baru. Iya dong. Aku boleh minjam enggak? Enggak. Kalau kamu yang tombol kamu. Ya Allah, kamu pelit amat. Ya udah, ya udah, siapa suruh mana minjam, mau balik ke rumah aja lah. Balik ke rumah. Balik ke rumah. Pale. Masukkan dalam rumah aja lah, nanti hilang. Atau aku masukkan ke kamar aku aja. Udah, aku masukkan aja. Iya. Tak muat. Taruh di sini aja lah. Nah, gimana sepedanya? Enak sekali everybody. Mama, aku mandi dulu ya. Oh iya nak, pergi mandi ya nak. Oke bu. Mandi. Mandi. Oh, airnya hangat sekali everybody. Tiada gunanya kali telah berdingin. Bilang aku masuk kamar. Sebagai baju apa ya? Itu bajunya aja lah. Aku mau makan. Ibu, aku mau makan. Iya nak, tunggu ya nak. Kamu main dulu di kamar. Oke bu. Aku lapar. Lalu tuh kamu aja lah. Seru sekali. Untuk masuk dulu ya mas. Iya.
Akhirnya selesai juga masak untuk anak-anak. Ya, anakku kan cuma satu. Ayo, aku panggil anakku dulu lah. Mio, Mio, ayo makan Mio. Iya Bu, sebentar lagi ya Bu. Ya cepat. Mas, kita duduk di kursi makan. Ya. Mio mana? Udah sebentar lagi, kita tunggu ya. Ya. Mama, ibu. Kamu panggil ibu mama aja sama papa ya. Ini makan duluan dia. Hehe, sorry. Ya udah, kita makan juga. Makan langsung, oke. Nanti kita pergi liburan ya. Oke. Ada habis duluan nih. Kita liburannya hari ini aja ya. Papa mandi dulu ya. Oke. Gak usah panggil lagi. Gak usah panggil ayah lagi. Panggil papa sama mama ya. Gak usah panggil ibu sama ayah lagi. Oke. Mandi. Akhirnya selesai juga mandi. Mau anak-anak dulu lah. Anak-anak dulu lah. Mama. Udah belum. Ini sebentar lagi. Ini dulu ya. Oke. Akhirnya selesai juga mandi. Nyamarisin semuanya dulu lah. Sebelum mandi dulu. Mia pengen mandi sebentar lagi mak. Oh iya cepat. Oke, sudah selesai. Kabur. Dapat Mio. Oke. Mio mau cuci tangan doang. Udah itu dah. Ya cepat. Oke. Udah selesai. Baju Mio diganti enggak? Diganti ya Mio. Oke. Jalan pakai mobil. Yes, udah. Udah boleh berangkat. Udah siap semua ya. Ayo kita jalan. Mama. Astong. Yuk jalan.
Ini jalan-jalan. Ini jalan kemana nih? Nggak tahu. Kita jalan kemana? Pergi ke pantai, alamak ke pantai. Pergi ke pantai. Enggak usah. Kita pergi ke mana ya? Kita pergi ke taman aja ya. Oke. Gaskan aja. Kita keluar aja. Nggak bisa lewat situ. Nah, kita jalan ke taman itu ya. Aku boleh renang nggak? Boleh. Iya, boleh pergi. Enggak saja lah. Hati-hati dong. Iya, Maya. Hati-hati, Mas. Masih lama nampaknya, sebentar lagi. Tapi kita aja lah. Siap. Udah. Kita belok. Hati-hati. Ya. Di sini aja kita parkir. Turun. Keluar. Katanya mau aku lupa. Hati-hati ya nak. Iya.
Wow, hebat sekali. Seru. Balik, kita pulang yuk. Ayo kita panggil dulu ya. Ini Yuna. Mana aja nih. Dia mau makan kurus. Jangan lompat-lompat kali, Pak. Kayak anak kecil aja. Mio. Lewat jangan temes aja. Oke. Kita udah mau sampai. Tunggu ya anak Mio. Kita sini aja lah. Asma hijau. Tunggu ya. Bawa kalau jalan dulu. Ini mau kena. Ayo cepat. Mio kemana? Ya mana aku tahu. Tanya aja sama ketek. Itu Mio nya. Ayo kita pulang, mobil kita di sana. Mio sini kau gendong. Yuk sini. Ini gendong. Ayo cepat anguslah kamu tuh. Jalan menang gendong. Beratnya. Itu mobil kita.
berat sekali pribadi. Masuk dulu. Selesai untuk kamar kemarin nanti si Mio nanti kamu ya ya aku mau masuk beda dulu ya ma. Oh iya ganti baju dulu, baju yang tadi. Oke, sudah sepeda, ayo. Dadah. Wow, pale. Wow. Yuhu, alamak. Kecebur. Nasib. Iya.